2026 kum April tha ni 7 ni, Nipi zawk ni ni ni, nisim tha an pan i thalakna tu Lai Thiangtho mun James a lian 1 a no 22 pan 25. Ama i kammal ngaina bek tawh noma le noma kithiamhiah un a, ngamtatna tawh zui paizaw un. A kuamah po kammal ngai a, a zui ngawlte sia limlang sung ki-en a, ama le ama a pian bangin a kimu mihing khat tawh kibang hi. Ama le ama phatah a ki-et zawh ciangin pusuah a, ama mial bangbang hi ziam cisia mangngilh pai hi. Ahi hang mihingte a suaktasah a kicing thukham sia phatahin a et zawh ciang thupi ngaisut tawntung a, a zaksia a mangngilh kik paisia hi ngawlin a zui a nuntakpuite peuhmah sia Pathian in a sepna ah thupha pia tu hi. Lai Thiangtho i hong son bangin seam vun. James a lian 1 a no 22. Lai Thiangtho kammal bangin a ngamtate. Ka sabuai tungah phawsahna ciaptehna khat om hi. Tua sungah a kingualin ciamteh a, cidamna tu ngeina sawm ci-in magazine khat sung pan ka tepteh tawm khat zong kihel hi. Hih lai kingualsia nisimin sim ka leng, nam li beh ma ciamteh ka hina ka kiphawk hi. Tua lai kingualsia nisimin ka paam ah a om tawntung khat hi ka leh, khatvei en ziau in, mutatah ngawl in, zui mial ngawl ka hi hi. James in thu umte i Lai Thiangtho tawh kisai a muna sia tua bangma hi ci hi. A kuamah po kammal za a, a zui ngawlte sia limlang sung ki-en a, ama le ama a mial babang a kimu mi khat tawh kibang hi. A ki-et zawh ciang pusuah a, ama mial bangbang hi ziam cisia mangngilh pai hi. Christ thu um nungzui tam mamate in Lai Thiangtho i son thute phawk hi. Ahi zong eite in kammal beh i ngai a, tuasia ciang dong beh ma in i tawlnga a, i khangtosah bua hi. Hih thu bangma in Lai Thiangtho i vangliatna le thuneina awlmawh ngawl in Lai Thiangtho i hong nguan a kicing thukham suahtahna sia i sang bua hi. James in Lai Thiangtho kammal bangin a ngamtate na hi vun hong ci hi. Tua bang a ngamtate khat simin Lai Thiangtho sungah tuat tinten in en a, zui suah in, kipial ngei ngawl in zui tawntung hi. Pathian thu ni i ci ciang septheinate beh hi ngawl in a kua kung pan hong pai ziam cisia hi zaw hi. Ama thahatna tawh hih leitungah ama kammal i nungtasah thei hi. Bang hangin kammal bangin a ngamtate i hi tu kisam ziam? Bang Lai Thiangtho kammal hilna na nitna tu Pathian tung hu ngen tu ni ziam? Ka it Topa Pathian awng, Lai Thiangtho thuman thutah hangin ka lungdam hi. Nangma thu hong nisah in a, keima hina bang hong hu in.